Madam, misie, bonswar, mersi ou pe rezwenn nou pou nou zournal an kreol sa merkredi la, pe mark koumansman karem kretien ki pou dire pandan 40 zour ek pou fini avek Pak. Bann fidel marke par le sign de la krwa avek lasann lor zot fron, li enn sinbol ki invit a rekonsiliasion. Karem de Pak 2023 ena pou tem Mars ansam, ouver enn semin lesperans. Nouvo anbasader Lamerik dan Moris inn zwenn Premie Minis zordi. Bann diskision ti lor bann proze komin parmi sekirite maritim, komers ek investisman. Zot finn osi koz konstriksion enn nouvo lanbasad Lamerik dan Bagatelle, enn proze 300 milion dolar amerikin ki pou benefisie a nou de pei. Dan sa zournal la, nou pou interes nou a enn inite ki bien inportan dan konba kont blansiman larzan ek finansman terorism, Financial Intelligence Unit. Lane dernier, FIU inn fer zel bann avwar sispe ki evalie apre 308 milion roupi. Bann planter ki finn afekte par pasaz siklonn Freddy pou resevwar enn konpansasion disi de semenn, enn anons minis Lagro-Indistri zordi gramatin. Li finn fer enn vizit de lie dan diferan parti lest pei pou enn konsta sertin dega ki finn koze par Freddy a bann kiltir. Epi siklonn Freddy finn fer kat mor dan Madagaskar avek bann rafal plis ki 200 kilomet par er. Dan mem tan, bankiz Lantartik inn bat so rekor de font pou deziem lane konsekitif. Sa merkredi la mark enn moman inportan dan lavi bann kretien avek Merkredi de Sann. Bann fidel antam zordi enn seminnman ki pou menn zot a Pak. Zordi, bann kretien marke par le sign de la krwa avek lasann lor zot fron. Li enn sinbol ki invit a rekonsiliasion avek zot mem e avek lezot, enn tan de priyer, de zenn e de sakrifis. Sa premie zour karem la, li marke zisteman par inpozision lasann lor fron bann fidel, enn sign ki rapel nou ki nou bizin inb devan Bondie. Bann lames inn fer dan tou bann parwas zordi, kouma isi dan legliz Notre-Dame du Refuge de New Grove. Nous devons retourner en poussière. En nous appliquant à observer le carême, puissons-nous obtenir le pardon de nos péchés. Se sinbol mem premie zour karem paskal, bann lasann. Li rapel nou, li rapel bann fidel zot frazilite e ramenn nou egalman a bann verse Lazenez ki dir, "Pousier to ete, pousier to pou revini." Lasann montre nou nou frazilite, ofon. Li kouma la, li bien frazil, li anvole. Me li montre nou nou lavi osi li frazil. Me kifer nou frazil? Parski nou bann imin, nou ena tantasion, nou ena febles. Me pou sela, pou kapav viv noumem mie dan nou lavi, nou bizin montre sa, sa sign la montre nou, me par to febles, Bondie vinn rezwenn twa, me to pa tousel dan to febles, nou ansam. e ki nou anvi avanse pou mie viv nou lafwa, mie viv an noumem, mie konprann nou lekor, mie konprann nou let e sirtou mie eme lezot. Diran lames de se Vandredi de Sann, sak fidel li marke di sign de lakrwa lor so fron. Pou le kretien, se le komansman d'enn period long de 40 zour, ou sak fidel li aple a retrouv limem e osi avek lezot. Nou koumans seki nou apel enn tan de seminman ansam. E le karem, le mo ve dir 40 zour, pou rapel Zezi 40 zour dan le dezer, rapel lepep ki pandan 40 an inn mars dan dezer, pou dir, be, dan nou lavi, defwa nou bizin pran enn tan. Me ansam, li pa enn tan, kouma dir, nou tris, hein, se enn tan desperans, de zwa, kot nou montre ki ansam, souteni par nou bann frer, me viv se karem pou ed nou osi apros nou avek Zezi Kri, epi prepar nou a viv set gran fet ke Lapak. Kouma dan tou bann parwas pei, azordi, dan legliz Notre-Dame Refuge, dan New Grove, zenn ek mwin zenn ti la pou pwiz zot lafors dan laparol, dan Lekaristi, pou sa seminman ver Lapak. J'aime bien Jésus, après carême c'est bien important. Nou amenn zot azordi pou inkilke zot lavaler e osi pou resevwar Zezi dan leker. Kouma nou kone, azordi se karem, se enn zour tre inportan pou nou e se sa ki mo anvi montre zot. Mo karem, mo pe viv mo lafwa, mo karem tou bien. Mo profite, mo kapav bann zafer ki mo pa abitie fer, kouma dir, mo va sanz mo manier osi. Viv dan lafwa, swiv Zezi Kri, fer lapriyer, pardonn seki nou avon fer dimal. Pran karem avek enn leker prop, enn leker sin. Anfin, Bondie beni nou ki nou reysi pas li an bien. Sak karem, nou vinn lames, e mwa, mo kontan vinn lames touzour lematin. Mo koumans bien mo karem. Anfin, se nou leker ki nou bizin sanze, sanz nou konportman. Sa apel o retour ver lesansiel, li karakterize par enn lotel sinp ek vid. Sa pou koumsamem pandan 40 zour. Karem de Pak 2023 ena pou tem Mars ansam, ouver enn semin lesperans. Levek Port-Louis, Kardinal Maurice Piat, inn zwenn lapres gramatin pou prezant so let pastoral. Kouma enn bon berze, Kardinal Maurice Piat aport a sak karem paskal enn lekleraz lor seminman alafwa personel ek kominoter. La lettre s'intitule Marcher ensemble, c'est ouvrir des chemins d'espérance. Le monde va mal. Les guerres en Ukraine, les séquelles de l'épidémie, les tensions entre la Chine et les États-Unis, et cetera. Et en plus, la crise écologique, où la nature a l'air de se révolter avec, bon, à la télévision, on ne voit que des inondations, des feux de forêt. Il y a une autre grosse préoccupation du pays, pas seulement de la mienne, hein, c'est la drogue qui affaiblit la jeunesse, détruit la jeunesse, détruit des familles. Au milieu de tout cela, nous avons besoin d'espérance. Sa tan de remiz an kestion la, li osi kot le fidel oubien legliz invite a batir bann pon avek lezot. Le pape nous a donné un mot d'ordre d'une simplicité incroyable, déroutante. Il nous a dit : marchez ensemble. Nous avons besoin d'être ensemble. C'est pourquoi je dis, quand on est ensemble, quand on marche ensemble, c'est là que l'espérance jaillit. Une espérance forte qui donne de l'énergie et qui permet de continuer la route, même si elle est difficile. An giz de konklizion, Kardinal Maurice Piat presize ki nou bizin des uns et des autres, li dir ki nou bizin ouver lespas nou latant a bann zenn ek a tou dimoun ki ena a ker le bien komin pei. Dan lot parti laktialite, nouvo anbasader Lamerik dan Moris, Henry Jardine, inn zwenn Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan so biro Port-Louis zordi tanto. Bann diskision ti lor bann proze komin parmi sekirite maritim ek demokrasi, komers ek investisman. Zot inn osi koz konstriksion enn nouvo lanbasad Lamerik dan Bagatelle, enn proze 300 milion dolar amerikin ki pou benefisie a nou de pei. Pandan plis ki 1 er tan, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn diskit avek nouvo anbasader Lamerik dan Moris. Henry Jardine ti akonpagne du Deputy Chief of Mission, Satrajit Sardar. Bann diskision ti dabor lor konstriksion nouvo anbasad amerikin dan Bagatelle, li pou kout 300 milion dolar. We'll see significant investment here as well as the project goes on. Pou ena egalman bann investisman inportan isi, ofir e amezir ki bann proze pe avanse. Enn proze ki respektie lanvironnman avek bann nouvo teknolozi ki nou kapav partaze avek bann inzenier e konsepter loko. Designers. So it's a great opportunity for us to collaborate. Partisipasion Premie Minis morisien dan Africa US Leaders Summit an desam 2022, sekirite maritim, demokrasi ek bann oportinite dinvestisman ant nou de pei finn osi evoke pandan sa rankont la. But we also talked about the relationship more broadly and how we can collaborate. Nou finn osi koz lor relasion de manier zeneral, lor partisipasion Premie Minis dan some lider afrikin ek amerikin desam. Nou finn osi evok domenn tel ki sekirite maritim, akoz gran zone ekonomik exkliziv Moris. Nou finn egalman koz lor demokrasi Moris, ki ena enn demokrasi tre dinamik. Nou finn egalman koz lor bann oportinite dinvestisman komersio. Nou pou gete kouma nou kapav fer vinn bann antrepriz amerikenn a Moris. Ena boukou domenn kolaborasion ek kooperasion ki kapav fer ant nou de pei. Businesses to see what opportunities are here. It has trade relationships with many countries in Africa, with India and the region. So it's a good jumping off point to the region, and those are areas I think we can find some great collaboration and cooperation. Henry Jordan, ki enn diplomat de long dat, li osi reprezantan Lamerik pou Sesel. Nou interes nou a enn inite ki bien inportan dan konba kont blansiman larzan ek finansman terorism. Financial Intelligence Unit ena pouvwar rekeyir bann ransegnman ek koumans bann lanket lor bann dimoun ki ena soupson ki zot komet bann deli. Lane dernie, FIU inn fer zel bann avwar ki evalie a 308 milion roupi. Dan enn antretien a MBC, direktris sa inite la, Karine Charlette Katunich, pe dir ki sa inite la ena bann mwayin pou trak bann kriminel e blok bann tranzaksion ilegal. Se dan Ebene ki Financial Intelligence Unit ena so bann biro. Nou tournaz pou limit li a sa pies la, lasal konferans, pou bann rezon sekirite ek konfidansialite. Konpoze enn lekip 70 ofisie ki konn bann teknik kolekt ransegnman ek analiz, FIU Moris fer parti group Egmont ki regroup 166 manm atraver lemond. Nou ena enn standard of operation a Moris ki lemem atraver lemond. Setadir enn FIU dan Lamerik, enn FIU dan Langleter, enn FIU dan Kanada, li parey kouma FIU Moris. Nou get bann facts and figures, nou ena akse avek bann bank statements, avek bann bank accounts, nou gete ki dimoun fer, kot zot gagn kas, ki zot pe fer ek sa larzan la. E avek sa linformasion la, sa divizion de la FIU la, li pou pran sa linformasion la, li pou partaz sa avek lapolis e ot instans pou koumans zot investigasion. FIU ena trwa divizion responsab ransegnman, asset recovery ek lalit kont blansiman larzan ek finansman terorism. Sa trwaziem divizion la an partikilie, li siperviz pratik legal ek bann sekter kot li posib blansi kas, swa imobilie ek zwaleri. Sa bann dernie lane la, finn ena enn os ki finn note konsernan zel bann avwar. An 2022, li ti elev li a 308 milion roupi. Si enn kriminel, li ena bann avwar ou nou pe suspect enn dimoun inn fer bann aktivite kriminel, whatever the crime is, kapav ladrog, kapav fraud, kapav procurement mishaps, nou pou al devan leziz, nou pou dir ziz, bizin restrain, restrict ou freeze. Kifer nou pou fer sa? Parski bann kriminel, zot bizin kone ki kan zot pou fer enn krim kelkonk, lazistis va swiv, me osi zot pa pou kapav benefisie, ni zot, ni zot bann zanfan, zot bann fami, zot bann epouz, zot bann kamarad, zot bann kolaborater, personn pa pou kapav benefisie. Direktris FIU dir osi ki bann investigasion zot inisie gras a bann informasion ki zot gagne atraver zot rezo. Sa travay ki nou pe fer la, I think we are making the right people uncomfortable. Bann kriminel osi, a Moris, si zot pou fer bann tranzaksion, zot bizin kone, e zot pou fer li, zot pou gagn maye. A note osi ki dan so biro Ebene, FIU travay an kolaborasion avek bann azan FBI ki baze dan Moris. Bann planter ki finn afekte par pasaz siklonn Freddy pou resevwar enn konpansasion disi 2 semenn, enn anons minis Lagro Indistri zordi. Maneesh Gobin finn fer enn vizit de lie dan diferan parti lest pei pou enn konsta sertin dega ki finn koze par Freddy a bann kiltir, inportasion de sertin legim ek distribision gratwi bann semans inn osi prevwar. Sa bann karo la montre dega ki Freddy finn fer. Kouma isi, par exanp, sa bann filant la finn afekte dan sa bann plantasion la dan Belmar. Me bann ki pli afekte, se sirtou brinzel, lalo ek pima. Nou finn gagn problem boukou avek delo, gro lapli toransiel ki'nn tonbe. Apre toransiel, la nou pe gagn problem avek siklonn Freddy, inn afekte nou boukou. Mo bien kontan minis inn vini zordi, pe get nou, e mo espere li pou fer kiksoz pou nou. Depi kan lapli inn tonbe, koumdi koze nou fon inn fini devalize. Me la, nou pe atann ki si gouvernman ti kapav ed nou enn tigit, nou ti kapav refer inpe. Avek siklonn ki'nn traverse la, ek labriz, tou bann fler inn grene. La, nou bizin al avek nouvo plantasion. Bann lotorite finn anons enn seri bann mezir pou soulaz bann planter ki finn afekte. De evennman ki finn arive, pa zis Freddy, me avan Freddy, ti ena pli toransiel. Donk, konpansasion pli toransiel, nou ti pe al peye la, letan sa Freddy inn vini. Donk, nou pou pey konpansasion pou le de, e pli toransiel e Freddy. E deziem zafer, seki nou pou fer, nou bizin ankouraz planter pou relans so prodiksion. E la, mezir for ki nou pe anonse, seki nou pou donn provizion de semans kado a bann planter, depandan ki rezion li ete, ki semans li bizin. Trwaziem zafer, nou pou bizin fer enn tipe inportasion. Atraver Marketing Board, dan kote, sa se gouvernman, e atraver sertin permi dinportasion a bann private importers. Me inportan pou rasir a lakominote de planter e elver osi, ki finn, ena sertin elver ki finn fer lapert lor zot bann lelvaz, nou napa pou larg zot lame, gouvernman la pou dibout ansam avek zot. Nou pe fer enn konsta avek, nou pe zwenn tou bann planter de larezion de Belmar, Palmar, kot pe fer enn konsta, gete non selman avek siklonn ki'nn pase, me avan siklonn, ti ena inondasion, zot pou rapel. Le de lefe, nou pe esey gete ki manier le minister pe gete bann mezir ki zot pe fer pou kapav soulaz bann planter ki'nn perdi tou zot bann plantasion. Parmi bann lezot mezir ki finn anonse, enn sibsid 3000 roupi par arpan lor enn maximum 5 arpan sou Subsidy Agricultural Mechanization Scheme ek osi enn led 50% sou Fertilizer Subsidy Scheme. Ou pe swiv nou zournal Kreol, nou mark enn poz piblisiter. Apartir le 12 fevriye kot KFC, de fwa plis lamour, de fwa plis plezir, de fwa plis poul. Double Stacker, Double Love. Valab dan bann limit bann stok disponib. KFC. Zordi zour, nou bizin fer bann swa e nou touzour bizin smart dan tou seki nou fer. Ar mo bisiklet, mo fer enn ti lexersis. Ek osi, mo fer enn ti lekonomi. Nou kapav enjoy lavi toulezour avek bann ti zafer sinp, kouma mo bon tas dite. E sirtou, nou res smart dan nou bann swa. Farmland, enn bon labitid ki zame sanze. Toujours plus avec Farmland. Farmland, the smart choice. Dan larezion, apre so pasaz pre ar Moris, siklonn tropikal Freddy inn al Madagaskar. Mem lepok lane dernier, siklonn Batsirai ti fer 30 mor laba. Popilasion malgas pe prepar li o pir. Deza kat mor finn anrezistre selon bann otorite. Vilaz Mananjary ki trouv lor lakot finn sibir bann konsekans de bann rafal plis ki 200 kilomet par er. Anviron 8000 dimoun inn evakie depi bann zonn inondab. Nou get ansam nouvel letan asterla pou Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz ki vinn depi lest pe inflians letan lokal apartir zordi aswar. Letan pou mi kouver avek bann niaz zordi aswar ek pandan lanwit avek bann lapli, prinsipalman lor plato santral ek a lest. Tanperatir minimal pou al ziska 20 degre ek bann peryod niaz finn prevwar demin avek bann lapli epars, bann lapli ki pou dintansite modere lor bann terin elve. Tanperatir maksimal pou ant 26 ek 32 degre ek divan pou soufle 25 kilomet par er. Lamer pou for avek bann laroul sidwes ki fer 2 met 50. Bann sorti an otmer dekonseye. Ek sa informasion siplemanter la, depresion tropikal ki trouv dan leparaz finn intensifie an enn tanpet tropikal modere ki finn batize Elana par bann servis meteo, 3h30 zordi. Li pe evolie a 1850 kilomet a lest nor-est Moris ek pe deplas li ver sidwes a enn vites 20 kilomet par er. Li pa pou inflians letan direkteman pou bann trwa prosenn zour. Kouser di soley finn prevwar demin, 6h41. Se lafin nou zournal an kreol. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek la MBC.